Kardom pinyada ba berta long peneli samira nitimungpi nona joitha bertang ton pen. Denarong Sport Association atum pen surhini rain Koraisia Farman Football Club Flick Bampathar Patwa Klamalong Chitini Phai Krohiniar ni pen pangcheng pontang lo. Kechengsi kapathuar ni aluhiaman pen karbiang long Autonomous Council Iem Lunsing Tiron Chitong Dunsi kapathu jiapan ingpu pon lo. Manpeng aluhiaman pen Mahame Mandar Committee Maipu Purno Ingti Block Mandar Committee Kongchun Bangba Butiso Bampathar High School Principal Jiten Timungan Parta Kiongdung Manpeng Kidoatum Chitong Dun. Chitini Phai Krohiniar ni anikang sampor phai plipen patupang chengsi ke chengsi ang kung hin ateranga tumta ke thek serla pen kangtang soya jok bori pum nata chithapon AC apor pajutlo puthot hini ang kung patuba mahut owe chingri FC ateranga hin pen Anthony FC atuma phan bor ipum thapen owe chingri FC atum chipahai ponlo Chokihola Higher Secondary School Patwa Klamalong Arni Siwet Ok Pran Kachipa Miaphan Karbi Film Artist Lapen Nili Film Artist Atumang Bong Friendly Football Match Kapatu Pona Berta Pherangki Peter Teron Pe Berta Nang Pale Patwa Hin Kapachi Hungjia Phan Matha Pongsi Karbi Anglong Karbi Film Artist Atum Japon Linsi Karbi Anglong Atokan no film ate Lun Kam Jutang Jubat Kapachan Anparta Kapatwa Hin Japon Lupusi Rajiv Kro Lapen Dilip Beatum Ningjepo FIFA ni banglo, pusat pinjam bang sulo, lalu jihad. Ani tu ke hai kerem hal ke bang kadi, ni ceparong fan angge owe kimi tumhan lajas awareness. Je nolo musomar tum owe kimi tum mainly, lapine pine ke hino hormona drugs to lapine pine paket ke cho hormona hai do. Lasila hai araki pen ne cho kang tum pulo tande o unji ponte lage culture pen sport han cholo. Lain tu culture muni lo angge so sports la so addiction do pulo culture pen sport addiction do pulo tande ajak ake hino drugs tame ake araki bostu ni tume laga pate bo munelo. Lasida ni ning ceparong manglo angke nolong covid ajoni itu artis tu mana film abe datum nang aning ke o do thik lasel ning parong phan tunda rada mo ke bang kardong kurang tu te nang tum pini ke koma tum bensu nan tung che polo da lo ni le artis tu lo non mana tum kon ana gol itu tu draw lo non chine dalang no ke de la aku excitement lang ko nang tum la non la dak pathu de te kon la pathu kon ani for ani aku bokolia 20 14 into bokolia tu so te nang tum pini film artist tum bang on lo bang da dolo basi hum lo basi hum lo bang on bang dei bang aku gari hum di do mutore 50 doi bang de non nang tum la komentu ben si son football pathu pangcheng lo lalu kau bikin ni aceh lo cekol joni jong thoma phang pen lo itu ni ning ceparong pen son tam perfu mangjol bana ke hang tu do man de nang tum long an lo ke hai don ke hai kini tu me ke hai no continue flee hai lo throk si baga hai lo ke rem lo la si ya ke nong sini de lo ni ko son tu ke la batayan bang kan ma tini buglo manifesto lo bang lo sen grup bang lo te pini nang tum ke hai ang deng ma ke rem ang deng lo ke hai ke ceng khela asap second half pen gol ni ke non bang traveker itu lo traveker bang tu gol pen hai pondel la football pathu long nang lagi kosong deng senang le ning hang nai la si defense mang sening hang dan ale tum non ke bang ji la karbi long film society hin men benang tum ke pathu football pen ang part of cricket volleyball hai ke pathu pon tanang tum pachi sik tidang do masa cricket bang makan mathap bom do dan ale non karbi long owe gimi tum han la ke pathu hin pilo kui ke pathu hin mang pathu ke ini ta yoga pran bisen la pen owe gimi tum han thur ponang ji ni tu ke sar ni ta 40 plus lo ni arta anta pini anta sunang mane la ni ok e pan pami pan ni wi pin ekdom pura strong ning dale hai si wi tum timi tum han anso si nang pacar li unang mathe long na mane ni tu ke sar lo non aruta 10 bosor islam elu mati si non ubi gimi tum han anso si nang palang nang pacar li unang si non la kisu bin do upor abura krem do la hai yoga pran si misana pun te kisoda Sarang lili rong kirang wan ning rong Normal COVID-19 protocol ke doko ka joini lama jan ka bonda jumhek alar ke along damsi ka patwa hin pathu ponsi okpa na phanta mesen lapen kaidam long lepin ahawarta damsi chipachini ponlong lo non obe kimiatum jasmet pet loka chale hin pen ka patwa hin chali rapet lote okpa na phanta mesen po worenga warsai sita long thek labang soja mek along rat cyclen bang James Pangcho Jiren Ingti Nili BRCC Chairman Vincent Ronghang George Rongpi Dr. Tenjing Ingti Ciparjan Bangpu Bangpiatum Rajiv Kro Dilip Be Suresh Timung Lun Sepi Jyoti Terangpi lapen ong dung atum sitong dun rinti
dom ning arong konflik wa Nang tum la actress hin pen bang alo nang tong don pini. pini bang ke nang dun tum sike mo nang dun na widelo a bele ka side ko ma hedi kasi dahini baksi to chobo Solo pen nang tong ke patu da doma. so lo pen bang ke patu Thilang de. thila Te nang le ladak ni le hawar ke nang le gewang sing ma pini. kali lo pini ka second time lo Batah ini lebih. dahini lo Ente nang lila solo tumhan ke patu hin puthak nang le pilo kui ga. so lo hanta doji busiku on sitame sop mata mane chisik ami lo nambang de dang masi dekhe de lo no mat kenda doji busiku do ta thek Nang kirang jirong kan kasih kon. Owi kimi kan di kanan kita pun kan dia. Kimi pan bangke lalo sopta mane chingku tote mesen ko hai nono we kimi tum ta ansu se the on bom te chokpo tum bandak kirubar piklo alang litum cepat duksi apor cipi pen itum dak nili bahawar wangsi alang litum pena jok ason ke Japon potsi ni alang litum bandak kirubar piklo bisike tum korte Rajib pro bandak kirubar piklo alang lige karbian mong tame anong cetang bu babang lapen asam mong tame alang lige inut ke cetang bu babang se alang li ke Japan pinidak nili bahawar long ason football team alang li ciwansi ke patukon potsi ke patlang pot alang li tumhan akiruar piklo lapen alang li tumpen jok same noeta ni tum tek monong lo penang kithemi riso kodang tum kilunahin ponon ke kanahin ponon ajarhin same alang li tum atelen ni tum ni le bahawar same atelen do pik same la tum awar sai kawe pen jok si alang li tum kicharli balang dum kithek platform kawe pen jok si penang ke kapap hidun do koklo same non nilip film artist na pen karbi film artist tu pen na son awar sai ki pipon sini alang ni tum handa me kirubar piglo bot karbi Kapathu ke thek jidai koya jok second half an pathu de cheta bor pumni ni chithap amat draw deadlo Lasong si tiebreaker chitur pen karbi film artist atum 5-4 pen nile film artist atum pha parem ponlo Pinada ba berta pangila pangsi kangton iklo dumi thangmi kurang thu